Indonesia Sugiano menyambut baik kemajuan rundingan dengan Malaysia mengenai sempadan maritim dan darat. Dengan masalah pencerobohan perairan negara oleh kapal-kapal peronda Cina yang tidak henti-henti, yang tidak pernah berhenti. Kali terakhir bermesyuarat di Jakarta yang tadi saya sebut, banyak tempat negara kita telah bermesyuarat. Saya nak minta tolong kepada Presiden China ni, kalau boleh janganlah masuk ke dalam perairan Malaysia ni lagi, kerana kami ada 6 biji kapal LCS yang kami order 11 tahun dulu tak siap lagi. Malaysia kini menghadapi tekanan besar dari Tiongkok di Laut Cina Selatan. Setelah sebelumnya bersikap keras terhadap Indonesia, kini mereka justru dalam posisi sulit. Kapal-kapal militer Tiongkok terus memasuki wilayah yang diklaim Malaysia, sementara Angkatan Laut Malaysia belum siap sepenuhnya. DPR Malaysia berencana membahas hal ini dengan Indonesia. Menteri Luar Indonesia Sugiano menyambut baik kemajuan rundingan dengan Malaysia mengenai sempadan maritim dan darat. Katanya Indonesia berikrar untuk meneruskan proses itu sehingga isu yang belum selesai dapat diselesaikan. Perbincangan berlangsung semasa kunjungan hormat Duta Besar Malaysia ke Indonesia Datuk Syed Muhammad Hasrin Tengku Husin ke Kementerian Luar di Jakarta Pusat pada Rabu. Kedua-dua pihak turut membincangkan pelbagai isu penting dalam hubungan dua hala antara Malaysia dan Indonesia, termasuk kerjasama ekonomi, ASEAN dan situasi di Palestin. Antara kerjasama utama termasuk perkongsian antara syarikat minyak milik negara kedua-dua negara, Pertamina dan Petronas, serta usaha bersama dalam sektor minyak sawit. Beliau juga menegaskan sokongan Indonesia terhadap Malaysia selaku pengerusi ASEAN tahun ini. Bagaimana Malaysia melalui Wisma Putra mengimbangi hubungan diplomatik dengan China dengan masalah pencerobohan perairan negara oleh kapal-kapal peronda Cina yang tidak henti-henti, yang tidak pernah berhenti. Bagaimana? Terima kasih. Saya tambah soalan tu, Ya Muhammad, supaya boleh jawab sekali. Saya nak belajarlah ilmu antarabangsa ni. Selalunya apabila suatu perjanjian ataupun perundingan dibuat, katakanlah untuk perjanjian damai, artinya satu pihak sudah mengiktiraf pihak lain tu atas pihak lain tu, dan dengan kerana itu maka dengan disitulah berlakunya perundingan dan perjanjian damai. Selagi dia tak iktiraf, dia takkan buat perundingan untuk damai. Dalam kes COC, apabila tuntutan China terhadap Laut Cina Selatan, kita berdepan dan kita bersetuju berbincang untuk Code of Conduct bagi Laut Cina Selatan, artinya kita sudah iktiraf tuntutan dia. Itu pandangan saya lah, minta pembetulan. Itu kita sudah iktiraf pembetulan kita, dan endingnya sudah ada win-win lah, supaya akhirnya betul lah Cina dia tuntut Laut Cina Selatan dengan Code of Conduct akan datang, dan Malaysia menjadi pengurusi bersama tu, menjadikan kita sebenarnya sudah mengiktiraf tuntutan China terhadap Laut Cina Selatan. Code of Conduct juga tak selesai. Tak selesai kita dengan China, tak selesai kita dengan Filipina, tak selesai kita dengan Vietnam. Kemana kita nak bawa kasus kita ini di peringkat yang boleh dimuktamadkan? Saya rasa superpower ni macam China, saya rasa bagi pandangan peribadi saya sukar menerima COC ni. Baik, kalau dah begitulah, ini kita meramalkan begitulah. Kalaulah tak boleh selesai juga di peringkat ASEAN, di peringkat perbincangan kita yang disebut oleh Menteri tadi, kemana kita nak bawa kes ini supaya dapat dimuktamadkan? Masih terus. Untuk makluman yang berhormat Senator, proses merundingkan COC ini masih berjalan, dan pada kita ianya amat positif sekali, di mana bacaan kali ketiga sudah pun dibuat tentang single draft text of the COC telah dibuat. Jadi maknanya kita sudah hampir memuktamadkan COC ini. Jadi maknanya di sini ialah bahawa semua negara ASEAN dan termasuk China juga bersungguh-sungguh untuk memuktamadkan COC, dan kita sebagai negara pelaksana, coordinating country, dan juga co-host, co-chair bersama-sama dengan China,
kali terakhir bermesyuarat di Jakarta yang tadi saya sebut, banyak tempat negara kita telah bermesyuarat, akan terus berbincang dan juga memuktamadkan COC. InsyaAllah COC ini dapat dimuktamadkan menjadi garis panduan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Irwan Fahmi bin Idris. Ni saya nak minta tolong sikit ni dengan Presiden China. Saya nak minta tolong kepada Presiden China ni, kalau boleh janganlah masuk ke dalam perairan Malaysia ni lagi, kerana kami ada 6 biji kapal LCS yang kami order 11 tahun dulu tak siap lagi. Kalau boleh biar disiapkan dulu, baru dekat situ barulah nak masuk ke, barulah fair game. Jadi saya harap kerajaan China tolong bagi muka sikit. Kalau nak masuk kerajaan itu, biarlah LCS tu dah siap, kapal-kapal tu dah siap, 6 biji 11 tahun, banyak juta je tu kami habiskan. Saya merayu kepada kerajaan China, tolonglah jangan masuk dulu perairan kami ni, kesianlah kat kami. Biarlah kapal-kapal perang kami siap, barulah dekat situ, barulah boleh nak masuk ke nak apa ke, barulah boleh. Sebab kesian kat kami, kapal kami tu dah tunggu lama tak siap-siap lagi. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita berbicara tentang sengketa batas wilayah, itu sangat-sangat krusial sekali. Kalau tidak hati-hati sebuah negara dalam mengambil sebuah tindakan atau klaim sepihak, itu bisa-bisa terjadi perang antar negara, itu bisa terjadi karena hal-hal atau isu seperti ini ya. Sengketa Laut Cina Selatan ini adalah konflik yang terjadi karena klaim terpendam atas wilayah atau pulau di wilayah atau laut tersebut ya teman-teman. Nah, konflik ini melibatkan beberapa negara. Ada Tiongkok, Taiwan, Vietnam, Brunei, Malaysia, dan Filipina. Mengapa Laut Cina Selatan ini menjadi sengketa? Konflik di Laut Cina Selatan atau LCS berawal dari klaim sepihak atas wilayah perairan ini oleh beberapa negara, khususnya Cina, yang memicu ketegangan regional yang terus berlangsung hingga saat ini teman-teman semua. Nah, mengapa Cina mengklaim Laut Cina Selatan sebagai milik mereka? Tahun 1970 ketika Cina mulai menegaskan klaim teritorialnya yang luas setelah menemukan potensi di Laut Cina Selatan ini ada cadangan minyak dan gas di wilayah ini. Cina mengklaim sebagian besar wilayah Laut Cina Selatan ini berdasarkan batas yang mereka sebut sebagai 9 garis putus-putus sampai 80%. Nah, teman-teman semua, Cina itu mengklaim Laut Cina Selatan itu mencapai 80%. Akan tetapi letak permasalahannya di sini. PBB atau Perserikat Bangsa-Bangsa mengatakan atau menyatakan bahwa klaim Cina itu tidak sah. Pertanyaannya adalah, kenapa Indonesia itu diminta tolong oleh Malaysia? Apakah Indonesia terlibat dalam konflik Laut Cina Selatan ini? Indonesia sejak tahun 1990 memposisikan diri sebagai negara bukan pengklaim atau non-claimant state dalam konflik Laut Cina Selatan ini. Jadi letak Indonesia di sini jelas. Indonesia tidak memposisikan diri sebagai salah satu negara pengklaim di Asia Tenggara. Dan peran Indonesia di sini memang sangat penting. Kenapa Malaysia meminta Indonesia harus ambil bagian untuk mengatasi permasalahan ini? Ada dua peran yang bisa dimainkan Indonesia, yaitu Indonesia menerapkan pendekatan politik netral dalam menangani sengketa Laut Cina Selatan ini teman-teman semua. Jadi Indonesia ini kan tidak melakukan klaim terhadap wilayah
Laut Cina Selatan ini. Artinya kan Indonesia netral nih. Bisa melakukan pendekatan terhadap Cina dan beberapa negara di ASEAN ini. Daripada ribut, daripada adu perang, lebih baik nih cari solusinya. Cari jalan tengahnya nih. Mana yang sebenarnya batas wilayahnya Cina, mana batas wilayahnya Malaysia dan beberapa negara di Asia Tenggara ini. Dan yang kedua, peran Indonesia adalah Indonesia tidak terlibat secara langsung dalam sengketa wilayah tersebut dan tetap netral sebagai mediator terpercaya. Nah, di sini sangat jelas sekali. Artinya peran Indonesia ini bisa menjadi mediator yang sangat penting dan terpercaya untuk beberapa negara yang mengalami sengketa ini. Sehingga tidak terjadi konflik berkepanjangan, teman-teman semua. Okey, Laut Cina Selatan ini merupakan satu konflik yang tidak pernah itu selesai. Teman-teman. Sehingga ya, terutamanya yang melibatkan negara China yang klaim apa saja di Laut Cina Selatan adalah hak mereka kerana namanya Laut Cina Selatan. Jadi apa saja di Laut Cina Selatan mereka punyalah. Jadi itu klaim mereka, ya, tuntutan mereka. Nasib baik Malaysia tak kata apa yang ada dalam Selat Melaka semua kita punya. Ya, kita ada undang-undang antarabangsa. Tetapi oleh kerana melibatkan kuasa yang besar, walaupun tuntutannya tidak menasabah, kita sebagai sebuah negara ASEAN, kita cuba selesaikan melalui rundingan. Tuntutan mereka hingga sampai ke Sarawak. Kawasan yang mereka tuntut letaknya 80 batu nautika daripada Sarawak. Sedangkan kedudukan negara China dengan pulau yang mereka tuntut tersebut beribu-ribu batu nautika jauh. Dari segi logik, tidak nasabah langsung mereka menuntut kawasan di Sarawak tersebut. Tapi mereka tetap menuntut. Dan mereka tidak mengiktiraf keputusan yang dibuat oleh Bangsa Bersatu dan sebagainya mengenai tuntutan tersebut. Tapi seperti saya kata tadi bahawa setakat hari ini tuntutan diselesaikan secara rundingan oleh negara masing-masing. Saya percaya Indonesia juga menghadapi masalah tuntutan daripada China. Singapura ada, dan ada pelbagai tuntutan negara-negara lain walaupun tidak banyak, termasuk Filipina juga mempunyai tuntutan bertindih dengan China. Cuma cara penyelesaian ketika ini adalah Malaysia menguruskan tuntutan Malaysia secara sendiri, Indonesia mungkin menguruskan tuntutan secara sendiri, Filipina secara sendiri. Sebab itu saya kata tadi, kalau kita satu suara dalam setiap tuntutan, walaupun tuntutan itu ke arah Malaysia, Malaysia membantah. Tapi kalau negara ASEAN yang lain turut membantah tindakan pencerobohan daripada China sebagai contoh, maka ia lebih berkesan daripada bertindak bersendirian. Masuk akal sih. Sebab itu saya sebutkan tadi bahawa kalau kita menjadikan semua negara kita di ASEAN ini sebagai satu keluarga ASEAN, dan keluarga ini cubit paha kiri, paha kanan juga terasa di dalam Melayu. Di Indonesia ada ya, cubit paha kiri, paha kanan pun terasa sakit. Jadi kalau kita boleh merasakan seperti itu, walaupun tuntutan itu terhadap Indonesia, bukan Indonesia bersendirian dalam mempertahankan tuntutan tersebut, tapi Malaysia juga membuat statement yang sama menyokong Indonesia, Singapura juga membuat statement yang sama menyokong Singapura. Saya percaya ASEAN ini akan lebih hormat. Kita mempunyai penduduk 400 atau 500 juta. Jadi tentulah kalau kita bersatu, negara lain tidak akan sewenang-wenangnya bertindak tidak adil
kepada mana-mana negara di ASEAN. Betul. Jadi untuk Laut Cina Selatan, saya percaya kalau kita bersama-sama menyelesaikan isu, jadi saya rasa ianya boleh diselesaikan. Kalau tidak sepenuhnya, sekurang-kurangnya mengurangkan permasalahan yang timbul hari ini. Terima kasih. Sadar akan lemahnya pertahanan, muncul desakan agar Malaysia meminta bantuan dari negara lain, termasuk Indonesia. Namun, dengan hubungan yang sempat tegang, akankah Indonesia bersedia membantu? Sebenarnya jarak dari negara Cina atau Tiongkok ke Laut Cina Selatannya kira-kira jaraknya berapa sih? Nah, kalau kita lihat di Google, jarak dari Tiongkok ke Laut Cina Selatan itu sekitar 2.480 km. Sedangkan jarak Malaysia ke Laut Cina Selatan itu sekitar 1.848 km. Artinya masih lebih dekat dengan Malaysia ya teman-teman semua. Nah, kita berharap kasus ini segera diselesaikan, dan saya juga percaya bahwa kalau negara-negara ASEAN atau di Asia Tenggara ini menggunakan kekuatan mereka untuk mengatasi isu-isu seperti ini, pasti akan masalahnya bisa minimal terkurang lah isu-isu seperti ini, dan semoga mendapatkan penyelesaian atau solusi yang lebih jelas ya teman-teman. Mengingat negara Cina ini memang negara yang besar dan mereka tidak main-main dengan klaim mereka. Nah teman-teman semua, kita berharap negara-negara di Asia Tenggara ini lebih cenderung untuk kerjasama, saling menguatkan satu sama lain, supaya kekuatan di Asia Tenggara ini lebih kuat teman-teman semua. Ya, harapan kita permasalahan sengketa Laut Cina Selatan ini menemukan solusi dan tidak sampai terjadi perang lah. Itu bukan lagi hal yang kita inginkan teman-teman semua.